Ceachúid bh cháirde ónpaí ó mar a chuin seo, tá me súgó seo happy out cosúim hain. Well seo leabhar le Seosamh ó Guairim, Croí na Cloiche, iarchonnacht a Gaeilge. Agus tugann rainn daoine, sais Prótarapálaí nó réamh Rapálaí na Gaeilge ar bhar seo. Agus tá dá ionintach aige chréaltar ar radio na Gaeltachta uaireanta, níos agam é sa daghouse an teiletar, ach tá sé gceist gom an tafad sin a chur amach ag an tá tafad eile a rinneú hana leis ar híomh túris sílam nó tá cuid a dáanta tafad an seo. Níl an dáin sin sa chunúsach seo ná sin éon chunúsach eile dá chuid atá ar fáil. Tá cúpla rud eile atá ar fáil ar líne ach go bhistom níl ach an dá chunúsach seo agus chur aid gan eile ar líne agus sin an tafad sin. Ach beidir go bé an tafad sin an rud is fearr. Agus beidir gur mé hísa ach nó caiisiú teachtar crucha mé mar ísean as féin é amach an seo. Gabriel Rosenstock a scríomh blurba an leabhar seo. Brisin gochan na ársa trí gho an na Guairimig agus an file in lech le faiban amadúla an léniu. An ciúnas an fiantas an focail a scuiltean an tost an náire an ís an diamá é geránach agus é multach an grán an leabhas an leabhas. Diatach gur bé Seosamh ó Guairim an file is ille glóirí a gunamara. So sais tanga sais an léniu nó Gaeilge na Gaeltachta mar bhí an uair sin. Agus smaointeoireach nua aimsir rud nach raibh an cho minic sin san ilíocht tradiisiúnta nó uaireanta bíonn an cléanna seo chun tradiisiúin go rómhór ar ilíocht na Gaeilge stáilm. Agus beidir go léithn ceann céal bliain do chunamara. Inis ó adbhíonn an dahanthú mar halamh ionintach scitse fréine, cá mé tusa a chunamara, nuair a aithnós do chláánthú, is stáid ionsanna firicínt eile. Tá chuid acu léithim mé písín beag an ceann seo seachrán. Maidin san airach gus grásta dé i déanad an duine gus gon bheithíoch an seo. Berann siad ar an éon ahrú déag, fuair agus te, cuairthe uail bhrasa. Tháinig marnéalach i dtír a grá, Fáim umlacht ar muid, ará fáim marciocht ar tír, hí an aracha taobh hiirde, gus hín scéin sin na húil, mar a raibh sa súil eile níacha é ach trúr, gus nuair a dífrisid an trúr chu raise gus an uair ní úrdar leis, ach go raibh video ag seán agus riomhar ag nóra. Ní dheir sin ach urtha ach túáile, marciocht go Gaeilge go siomh go blach lí ag rá fáim umlacht ar muir ag rá fáim marciocht ar tír, níos is éir seo inniu dom ach mír agus mír, ag rá fecim gacha bhecim ag rá ná an fiú a bheith beo i lór clamp ar mís stadéireach an tíl seo go deo. So trílach go ma, aisteach go leor, éagsú go leor, tá sé seo annach aird ar fad, hain sé lom, Tá meach tuile dá chuid filíochta an agus tá mar tá tafid sin an bhráid sin a churmach freisin agus tháina mé ceanna igen is seanna iris ar lína pléireach a chunamara nó rud aige mar sin iris sin áitiúil. Croí na Cloiche, tá si tuga má agus tá ceanna le trá híle na néan beidir agus ach an físeán sin sa daghouse sin an ceanna sa fearr ba. Beidir nach sin an tedlatar, ní cuine minis cad an tedlatar. Agus ní hiúigh le focail thugam cé gur sé lethe gceiste gom an dáin eile pointéigin. Sinné, slán am líon chóir